Pamiarsa, krama Bali maprakanti sareng Lembaga Pengelola Hutan Desa, LPHD, Mahawana Basuki antuk ngamargiang reboisasi nglintangin nandur taru ring alas Desa Besakih, Gunung Agung, Karangasem, Bali. Wénten 3.500 taru sané katandur ring alas antuk jimbar 180 héktar inucap. Ketua Lembaga Pengelola Hutan Desa, Mahawana Basuki, I Nyoman Artana ngwedarang, soroh tetanduran sané kaanggén inggih punika rauh saking lakaran upakara miwah tanaman usada, tetujonnyané mangda tetanduran inucap sida mawiguna majeng krama désa, saha nagingin pabuat upakara ring karya Pura Agung Besakih, sané salami awarsa kantos 108. Sakadi taru pinang, sida kaanggén ngaryanin sanggar tawang, punyan arén ngaryanin duk raab ring samian pura ring Besakih, mangdané nénten malih numbas ring dura wewidangan, tios nandur taru upakara miwah taman usada, taneman sané katandur rumasuk taneman puspa déwata, sané sida kaanggén sarana pangubaktian sakadi cempaka. Tios punika tetujonnyané antuk nglestariang alas saha manggih kasukertan kramané. Hari ini kami dari Lembaga Pengelola Hutan Desa bekerja sama dengan Bali TV dan Bali Post, kita akan mengadakan penanaman serentak dengan 3.500 pohon yang kita hari ini kita mulai dengan melibatkan seluruh lapisan masyarakat untuk menanam pohon di areal Mahawana Basuki, yang luas hutan ini sekurang lebih 187 hektar, yang di mana nanti kita akan di sini menanam pohon upakara, napi na, pohon usada dan lain sebagainya. Tujuannya ke depan agar pohon itu bermanfaat bagi seluruh lapisan masyarakat dan juga Pura Agung Besakih. Ring kala inucap, Kepala UPTD Kesatuan Pengelolaan Hutan Bali Timur, Made Mahawidiarta maosang, nandur taru ring alas punika pacang kakelola krama kabaosang pinaka perhutanan sosial, panyarengan kramané kabuatang pisan antuk nglestariang kawéntenan alas. Dani ngicénin apresiasi mawinan prakanti pantaraning krama Bali miwah désa adat ring Désa Besakih sampun mabukti sida ngemit kelestarian alasé. Hari ini sungguh kesempatan yang berbahagia dengan teman-teman dari Bali TV sudah membantu teman-teman di sini. Kita di sini berdiri di Pura Kancing Bumi. Ini adalah salah satu daerah yang memang kami sebut pengelolaan hutan berbasis masyarakat, namanya perhutanan sosial. Sekitar 180 hektar. Di sini memang kita bekerja sama dengan masyarakat, teman-teman desa adat. Kita buka yang namanya di sini hutan desa Besakih. Dari sini kita mencoba menyampaikan bahwa masyarakat juga punya fungsi yang luar biasa dalam menjaga hutan. Jadi bagaimana kita mengupayakan bagaimana hutan dan masyarakat bisa benar-benar sinergi. Lianan punika, Bendésa Adat Besakih, Jero Mangku Widiarta ngapresiasi baga-baga sané sampun nyokong pamargi inucap. Manut Jero Mangku Widiarta, nandur taru punika pinaka cihna uratian krama tur para bakta antuk ngemit kelestarian Pura Agung Besakih saha kawéntenan palemahan. Napi malih madué tetujon ngrestitiang jagat Bali, mawinan ring galah ungkuran nampénin akéh bencana alam. Pertama, saya mengucapkan terima kasih banyak kepada donatur yang sudah penanaman pohon, tepatnya di lereng barat daya Gunung Agung. Jadi, tiang selaku Bendésa Adat Besakih sangat apresiasi sekali karena di lereng barat daya Gunung Agung ada makudang-kudang pura, termasuk tempatnya berbicara di sini adalah Pura Kancing Gumi. Dengan penanaman pohon, para bakta menyumbang pohon kurang lebih 3.000 pohon, itu menandakan umat, para bakta untuk berperan serta menjaga kelestarian alam, menjaga alam semesta, menjaga Pura Agung Besakih. Malarapan reboisasi ring Ulu Bali, kaaptiang sida ngemit alam Bali, saha kawéntenan setata lestari tur karaksa becik. Tim Liputan, Bali TV.